She is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Olá, no benvindu mai iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, sei lori ita ba iha tópiku Polítika no Estratéjia ba Produsaun Informasaun. Atu komemora tinan 10 ezisténsia Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP ne'ebé sei monu iha loron 27 fulan Jullu. Polítika no estratéjia ba produsaun informasaun iha Timor-Leste define matadalan nasionál hodi kria, analiza no fahe dadus ne'ebé kualidade hodi apoia dezenvolvimentu nasaun. Estabelese ho objetivu atu garante transparénsia, prosesu desizaun bazeia ba evidénsia no dijitalizasaun iha setór públiku no privadu. Atu diskute kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e, ohin marka ona prezensa husi bainaka na'in-tolu, maka hanesan Diretór Nasionál Informasaun no Atualidade, Diretór Horácio Babo, bondia. Bondia. Ya. Tuirmai mós iha ona, iha ne'e, produtór Ajénsia Notisioza nian ba Tatoli IP, Señór Anito Soares, bondia. Bondia, loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós diáspora, nune'e mós ba maluk na'in-rua ne'ebé iha estúdiu ida-ne'e, loron di'ak ba ita hotu. Loron di'ak. Iha mós iha ne'e marka ona prezensa Diretór Informasaun Grupu Média Nasionál, GMN, Diretór Delfim de Oliveira, bondia mós ba ita. Bondia. Benvindu mai iha Tatoli ba ita-boot na'in-tolu. Obrigadu. Di'ak, ba dahuluk, tanba ohin ita-nia tópiku kona-ba polítika no estratéjia ba produsaun informasaun, ha'u hakarak atu ba direta ho señór, ba Diretór Horácio, karik bele hato'o uitoan oinsá ita-nia haree ba polítika no estratéjia ba produsaun informasaun. Aleinde de iha RTTL EP durante ne'e, nune'e mós ita-boot nia observasaun em geral mós karik iha média iha Timor-Leste. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u hanoin Timor-Leste nasaun ida ne'ebé ki'ik, maibé Timor-Leste ita orgullu tanba ita-nia liberdade de imprensa ne'e di'ak iha ASEAN. Ita-nia liberdade de imprensa tinan-tinan hatudu progresu di'ak, iha tinan rua tolu ba kotuk ne'e, ita to'o tama tiha 20, ida-ne'e prestasaun ida ne'ebé ita bele di'ak. Agora, kauza ba liberdade de imprensa ne'e mai husi buat lubuk ida, aspetu lubuk ida maka lori ita ba ne'ebá. Primeiru maka ita-nia média sira iha biban atu goza liberdade ida-ne'e. Ezemplu ida maka iha nasaun sira, por ezemplu, hanesan ita lalika dook, Austrália, Indonézia, dala ruma média sira atu asesu ba informasaun, asesu ba kobertura, asesu ba sira-ne'e susar ida dala ruma. Liuhusi apontamentu, liuhusi buat sira-ne'e susar loos atu. Iha Timor-Leste, por ezemplu, hanesan ha'u hanesan jornalista, dala ruma ha'u orgullu loos. Por ezemplu, ha'u atu hasoru primeiru-ministru, ha'u atu hasoru ministru ida, fasil loos, fasil loos ha'u atu hasoru. Agora, ita ko'alia kona-ba tópiku ida-ne'e, ha'u hanoin interesante dala ruma, ha'u hanesan diretór informasaun iha RTTL. Polítika RTTL nian maka oinsá bele garantia povu ida-ne'e hetan informasaun. Tanba informasaun hanesan direitu ema nian atu hetan. Ita-nia Konstituisaun rasik garantia katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu hetan informasaun. Agora, RTTL hanesan média Estadu nian, nia papél ida maka oinsá bele fornese informasaun ne'e ba povu. Entaun, polítika RTTL nian maka ami hahú kedas hosi Timor-Leste restaura nia independénsia, RTTL, ita bele dehan iha kedas oin, hola papél oinsá maka bele halo kobertura, rekolla informasaun, no fornese informasaun ba to'o ita-nia komunidade sira. Daudaun ne'e RTTL nia área kobertura ne'e kuaze besik ona 70%. Ho objetivu ida katak ita-nia povu sira iha área rurál mós bele hetan informasaun liuhusi RTTL. Daudaun ne'e RTTL ami fornese informasaun através de kanál rádiu, i kanál televizaun, i ami mós adapta ba situasaun agora, ami tenta atu fornese informasaun através de média sosiál. Maski hanesan ita hatene, ita-nia Timor-Leste iha dezafiu ida maka ita-nia internet ladún di'ak, maibé ami liuhusi meiu sira-ne'e atu to'o objetivu finál ne'e maka fornese informasaun ne'e ba ita-nia povu. Agora, informasaun ne'ebé ami prodús ne'e, iha nia tipu maka informasaun ida ne'ebé atualidade, informasaun ida ne'ebé kredivel, informasaun ida ne'ebé iha interese ba ema hotu-hotu, ba públiku ida ne'e atu hatene. Tanba ami-nia prinsípiu maka informasaun ne'e povu tenke hatene. Entaun, buat hotu-hotu ne'ebé ami halo, objetivu finál maka informasaun ne'e bele fornese ba ita-nia povu ida ne'e. Di'ak tebes, ha'u hakarak atu husu mós pergunta hanesan ba iha produtór Anito karik bele hato'o durante ne'e iha Tatoli karik ita-nia polítika no estratéjia ba iha produsaun ne'e mós. Di'ak, obrigadu ba tempu. Antes to'o ba pergunta, ba dahuluk, atu introdús uitoan Tatoli, Tatoli hanesan ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste, ne'ebé estabelese liuhusi dekretu governu númeru 21/2007, loron 24 fulan Maiu, ne'ebé iha tinan 2025, halo ona primeira alterasaun ba dekretu lei númeru 30/2025, loron 3 fulan Setembru. Agora, objetivu estabelese Tatoli ne'e atu halo saida? Objetivu primeiru maka estabelese Tatoli sai hanesan fonte informasaun ofisiál Estadu Timor-Leste nian, ne'ebé iha kbiit no kapasidade oinsá prodús informasaun no notísia ne'ebé nesesidade ba públiku utilizadór informasaun. Ne'e objetivu primeiru. Agora, objetivu segundu, Tatoli sai hanesan, além de sai hanesan produtór ba informasaun, sai mós hanesan information clearing house. Oinsá klarifika ba informasaun sira ne'ebé serteza ka loos, ba hodi halakon tiha dezinformasaun no misinformasaun. Ida-ne'e objetivu segundu. No mós iha objetivu seluk tan, maibé ha'u bele temi hotu iha ne'e. Agora, liga ba pergunta, polítika no estratéjia produsaun informasaun iha Tatoli. Ha'u hanoin, Tatoli hanesan instituisaun Estadu, polítika no estratéjia sira ne'ebé ita uza hodi prodús informasaun, ita tenke bazeia ba mata, hanesan ita dehan katak polítika estratéjia hanesan matadalan ida oinsá prodús informasaun ida ne'ebé kredivel, balansu, independente, no mós bele simu iha públiku. Tanba ne'e mak Tatoli informasaun sira ne'ebé ke prodús bazeia de'it ba enkuadramentus legais ne'ebé ke iha. Primeiru, ita-nia Konstituisaun garante katak, iha artigu 40 no 41, define klaru katak defende asesu informasaun ba públiku. Informasaun ida ho karakter hanusá? Informasaun ida ne'ebé hanesan ohin temi. Informasaun ne'e tenke balansu, tenke imparsiál, tenke rigór. Oinsá maka públiku bele simu informasaun sira-ne'e. Segundu, ita bazeia ba mós lei komunikasaun sosiál ne'ebé lei númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru. Ha'u hanoin ne'e mata ida ne'ebé sai gia ita para oinsá ita bele prodús informasaun sira-ne'e. Entaun, segundu, tenke informasaun sira ne'ebé ita prodús tenke bazeia ba enkuadramentus legais sira-ne'e. Labele viola sira-ne'e. Se ita viola iha ne'e, ita la iha koridór ida atu la tuir. Agora, terseiru, ha'u hanoin ita hotu-hotu hatene, iha kódigu deontolójiku jornalista. Jornalista sira tenke prodús informasaun, tenke, nia matadalan tenke respeita ba kódigu deontolójiku jornalista ninian. Iha ne'ebé iha pontu 10 ne'ebé define klaru. Ne'ebé hamoris liuhusi Lei Komunikasaun Sosiál artigu 32 ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebetebes. Agora, kona-ba estratéjia saida maka Tatoli uza, no polítika saida maka Tatoli uza hodi prodús informasaun. Portantu, iha Tatoli, informasaun ne'ebé prodús, la iha single pesoál ne'ebé prodús informasaun. Informasaun signifika katak jornalista ida ba kobertura, mai sei liuhusi verifikasaun dadus, analiza dadus, liuhusi redasaun, liuhusi editór sira, i depois publika ba informasaun. Antes atu to'o iha, ida-ne'e sai informasaun ida ne'ebé balansu, rigór, liuhusi prosesu ida ne'ebé naruk. Ne'e mak Tatoli utiliza. Buat sira-ne'e hotu Tatoli utiliza, bazeia ba matadalan sira ne'ebé ohin temi, i Tatoli rasik mós iha nia, bazeia ba lei komunikasaun sosiál liuliu iha artigu 31, ko'alia kona-ba Konsellu Redasaun, i artigu 32, ko'alia mós kona-ba estatutu editoriál. Ha'u hanoin média Timor-Leste sira seluk kala hatene, mas Tatoli iha ida-ne'e. Tatoli informasaun sira ne'ebé iha bazeia ba estatutu editoriál ne'ebé eziste, i depois diskute ba atividade sira, depois halo produsaun ba informasaun. Ha'u hanoin mak ida. Ya, obrigadu. Maibé ha'u hakarak atu haklean liután uitoan. Tanba ohin ita ko'alia kona-ba polítika no estratéjia. Hanesan RTTL rasik sira konsege ona 70% iha kobre iha área Timor laran tomak. Maibé karik husi Tatoli rasik to'o ona ida-ne'e ka ou seidauk, ou ita iha dezafiu ruma atu bá to'o iha ne'ebá? Di'ak, ha'u hanoin estatutu Tatoli iha artigu 5, ko'alia kona-ba publikasaun informasaun Tatoli liuhusi estratéjia saida. Ha'u hanoin primeiru, ita-nia baze ne'e online. Ita diferente ho RTTL, diferente ho GMN, tanba sira iha publika informasaun iha kategoria, por ezemplu, hanesan iha RTTL, iha kategoria rua tolu. Publikasaun informasaun liuhusi terestriál, televizaun. Publikasaun informasaun liuhusi online. Publikasaun informasaun liuhusi satellite, ka ita bele dehan liuhusi televizaun sira, ita bele asesu iha ne'ebá, ema bele asesu. Agora, liga fali mai Tatoli, ita bazeia ba estatutu ne'ebé ke ita iha, ita-nia publikasaun ne'e no baze online. Online signifika informasaun sira ne'ebé ita publika liuhusi portál ne'ebé eziste Tatoli ninian. Segundu, mak liuhusi YouTube no mós Facebook. Daudaun ne'e ita iha plataforma online sira ne'ebé ke ita iha, ita só kobre de'it iha Facebook no mós YouTube, no mós portál ofisiál ne'ebé estabelese tuir estatutu Tatoli nian ne'ebé define. Ya, obrigadu barak. Ita, ha'u hakarak dada lia fali mós ho diretór Delfim. Karik ba GMN rasik polítika no estratéjia tanba ha'u hatene katak parese ke média privadu ho média públiku parese iha diferensa ne'ebé boot tebes, maibé ita-boot bele hato'o uitoan kona-ba ne'e. Di'ak, obrigadu barak, dala ida tan bondia ba ita hotu. Em primeiro lugar, hakarak felisita Tatoli iha nia ezisténsia dékada ida. Ha'u hanoin ajénsia notisioza ida iha nasaun ida ne'e mós importante. Entaun, nia ezisténsia ne'e importante. Entaun, dékada ida ne'e, aproveita momentu ida ne'e atu felisita mós kolega sira ne'ebé mak servisu iha Tatoli, ne'ebé halo Tatoli ne'e bele la'o to'o iha dékada ida ne'e. Atu responde ba ita-boot nia pergunta kona-ba polítika de produsaun informasaun iha GMN, ita-boot sira hatene katak GMN em si eziste kleur ona ho jornál, maibé depois kuandu iha 2020, 2017, perdão, lansa tan televizaun, rádiu, depois ho plataforma online. I halo grupu ne'e kompletu, plataforma haat. I iha tinan sia nia laran, ho informasaun ne'ebé mak ami prodús, ami konsege hetan audiénsia, konsege manán konfiansa públiku nian. Ida-ne'e hanesan sasukat ida mai ami katak polítika ne'ebé ami opta atu halo produsaun ba informasaun sira, com certeza di'ak, hodi nune'e gaña duni konfiansa públiku nian. Iha Institutu Matadalan Survei, sira halo survei ida iha 2023, se não me engano, 2024, perdão. Iha rezultadu husi survei ne'e, 60 e tal, besik 70% husi populasaun Timor ne'e asesu ba GMN. Entaun, ida-ne'e fó liu konfiansa mai ami, atu ami bele fó nafatin informasaun ida ne'ebé mak di'ak, informasaun ida ne'ebé mak kredivel ba ita-nia populasaun. I atualmente ami, por ezemplu, iha ami-nia plataforma online, ami disponibiliza jornál dijitál ne'ebé gratuitamente ba populasaun atu bele asesu. I ne'e atu kumpre ita-nia devér ida katak sidadaun ida informadu, ne'e buat ne'ebé mak di'ak ba ita-nia nasaun, tanba kontribui di'ak loos ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun. Entaun, ida-ne'e mak ita-nia misaun prinsipál, katak ita presiza sidadaun ida informadu. Tanba sidadaun ida informadu ne'e, nia vantajen ba nasaun ida-ne'e boot loos. Sidadaun ida informadu kona-ba, ita ko'alia kona-ba problema saúde, se sidadaun ida informadu kona-ba oinsá nia bele prevene an husi kestaun saúde, ne'e importante loos. I ami haree ba ami-nia ezisténsia iha tinan 9 nia laran, ho buat ne'ebé mak ami atinje, i ami fiar katak durante ne'e ami halo duni servisu ida ne'ebé mak di'ak, maibé ami mós konsiente katak ho hakat ne'ebé mak iha, ita sempre iha dezafiu barak. Dezafiu ne'e, dala barak ami-nia prezidente rasik mós ko'alia kona-ba fontes rasik em si, às vezes sira mós la iha korajen atu bele fó buat ne'ebé mak ita presiza. Públiku em si, às vezes sira mós prefere liu, em vez de fiar buat ne'ebé maka informasaun sira ne'ebé maka liuhusi kanál ofisiál sira, maibé fiar liu kanál sira, por ezemplu, média sosiál ema partilla buat sira ne'ebé maka fake, buat sira ne'ebé maka, maibé ne'e hola parte iha prosesu ida, hola parte iha prosesu ida, ita iha obrigasaun, iha devér atu bele kombate sasán sira-ne'e liuhusi informasaun sira ne'ebé mak ita fó sai loroloron. Entaun, ami-nia polítika sempre bazeia ba sasán sira-ne'e. Katak oinsá ita bele lori ema atu bele fiar katak só informasaun sira ne'ebé mai husi kanál ofisiál sira maka informasaun ne'ebé maka loos. Ami sempre fó liu importánsia ba ema sira ne'ebé mak lian-laek. Ami sempre fó liu importánsia ba sira ne'ebé maka iha kriatividade atu espresa, sira la iha dalan atu espresa sira-nia kriatividade, i entaun ami fó espasu ba sira atu sira bele espresa sira-nia kriatividade. Ami fó espasu ba sira ne'ebé mak iha ideia di'ak ruma, mas dala barak la iha espasu ba sira atu espresa. Entaun, tanba ho espasu sira ne'ebé mak ami iha, bele tanba ho kriatividade ne'ebé sira iha, sira bele tulun sira-nia maluk sira seluk. Ida-ne'e espasu sira ne'ebé normalmente ami oferese ba ita-nia sosiedade, atu bele sosiedade ida-ne'e kompleta malu ho informasaun ne'ebé mak sira iha, ho kapasidade ne'ebé sira iha, sira bele kompleta malu. Entaun, polítika editoriál ami-nia mai sempre bazeia ba hanoin sira-ne'e, ho mehi ida katak sosiedade ida informadu, maka sosiedade ida ne'ebé maka di'ak ba nasaun ida. Ya, agradese tebes. Ha'u hakarak hela nafatin ho Diretór Delfim, tanba ita haree katak GMN mai ho ninia hanoin barak mós. Maibé daudaun ne'e kompetisaun rasik mós maka'as loos, liuliu iha média privadu. Karik informasaun ida oinsá maka GMN fó ba públiku atu nune'e bele garante nafatin kompetitivu no atrativu nafatin ba públiku? Prontu, se ita ko'alia kona-ba kompetisaun, prontu, ne'e normál, ita média mós barak, kompetisaun normál. Maibé dala barak ami ladún, la'ós la care, não, maibé ami ladún hanesan halai tuir kompetisaun ne'e. Tanba iha espresaun ida ema dehan anda devagar se vai longe. Ita la'o neineik, ita la'o neineik ho bagajen ida nakonu, duké ita halai lalais, buat sira ne'ebé mak ita lori ne'e, di'ak ida monu tuir dalan hotu. Entaun, bainhira to'o iha ema, to'o uitoan de'it. Entaun, ami sempre ho prinsípiu ida-ne'e katak ita la'o neineik, maibé kuandu to'o iha públiku, ho bagajen ida nakonu. Signifika prodús informasaun labele ansi demais, presiza tuir duni prosesu sira ne'ebé mak iha, atu bele garante katak informasaun sira to'o iha públiku ne'e, informasaun ida ne'ebé mak loos. Entaun, ida-ne'e mak sempre iha ami-nia hanoin, ida-ne'e mak ami sempre fó apelu ida-ne'e ba malu, iha kolega sira ne'ebé ami servisu hamutuk katak ita bele hanoin katak iha kompetisaun barak, orsida iha live streaming iha média sosiál, iha ne'ebé-ne'ebé. Maibé ita haree katak ita tenke halo tuir saida mak ita bele halo, katak ita hanesan média konvensionál ida presiza kuidadu didi'ak ho informasaun ne'ebé mak ita fó sai, atu nune'e ema bele gaña nafatin konfiansa. Ha'u hakarak partilla esperiénsia ida-ne'e, bainhira ami iha Baucau, iha kuriozidade ida, ami iha restaurante ida, depois lanche hela, iha señór na'in-rua diskute hela kona-ba kazu omisídiu ida iha Baucau ne'ebá. Maibé depois sira diskute, diskute, depois ida fali, nia hatete dehan hanesan ne'e, orsida kalan ita akompaña took iha televizaun. Entaun, esperiénsia ida-ne'e atu fó-hatete mai ita katak konfiansa públiku nia fiar ba média sira-ne'e sei importante. Se katak, mezmu ke informasaun nia akompaña uluk ona iha média sosiál, maibé nia sei hein nafatin informasaun ne'ebé mak loos husi média sira. Ida-ne'e mak ami sempre sai ne'ebá katak, prontu, iha kompetisaun, maibé hanesan ohin ha'u dehan, ita la'o ho neineik, to'o iha públiku, maibé ho bagajen nakonu. Obrigadu. Obrigada. Ha'u hakarak kontinua fali ho Diretór Horácio. Karik iha mós hanoin hanesan ho ida-ne'e ka lae, tanba agora kompetisaun ba iha média rasik mós maka'as. Agora ita mós tenke garante katak ita-nia produsaun ba informasaun mós tenke to'o lalais ba povu. Maibé husi Diretór Horácio rasik ke hanoin. Di'ak, obrigadu. Hanoin ba RTTL nunka konsidera kompetisaun. RTTL hanesan ita hatene, nia eziste atu fornese informasaun ba públiku. Ba ami nunka sente atu halo kompete ho sé. Sá tan halo kompete ho GMN ka Tatoli ka ne'e lae. Ami-nia kompetidór ne'e maka povu hetan ona ka lae, hetan informasaun ka lae. Tanba ita-nia Konstituisaun garantia povu tenke hetan informasaun ne'e. Sá tan média estatál ida, nia labele fornese informasaun ba povu ho di'ak. Entaun, agora ne'e, iha mundu agora, kompetisaun ba média ne'e, la'ós ona média ho média. Mas média ho média sosiál sira. Agora ita kompete maka'as oinsá maka bele evita ka bele halakon misinformasaun sira ne'ebé espalla iha média sosiál. Ha'u konkorda tebes ho Diretór Delfim dehan. Dala barak ema haree média sira, plataforma média sira hanesan RTTL, GMN, Tatoli, sai hanesan barómetru atu konfirma. Tebes duni ka lae, saida mak sira publika iha, ema publika iha Facebook. Informasaun ida maka ikus liu hanesan horisehik. Horisehik iha espalla foto balu ne'ebé dehan aviaun Citilink sai tiha husi rute be iha aeroportu ne'ebá, sai para tiha ne'e. Ema haree iha grupu WhatsApp sira-ne'e, média sosiál sira-ne'e, barak loos. Mas hanesan RTTL la tuir biban ne'e atu publika lalais katak ida-ne'e sai. Entaun, buat ne'ebé ami-nia redasaun halo mak primeiru verifika. Ne'e verifika lalais, buka fontes tun-sa'e atu konfirma de'it ida-ne'e loos ka lae. To'o ikus mai la loos. Entaun, papél ami-nian maka atu serteza ba públiku katak ida-ne'e la loos. Entaun, ba ami, ami-nia kompetidór ne'e maka povu ne'e la hetan informasaun, ne'e ami tenke kompete atu bele fornese informasaun ba sira. Iha tempu de agora ne'e, RTTL konsidera média sosiál ne'e mak nia kompetidór boot liu. Mais piór, iha internet ho ema ita-nia nasaun ne'e kuaze uza Android ne'e, liu tiha ona médiu husi ita-nia populasaun. Entaun, lais liu duké sira hetan ne'e. Agora, ami garantia katak informasaun ida ne'ebé ami fó sai ne'e responde ba saida maka povu ne'e hanesan. Hanesan ohin Diretór Delfim dehan, oh, sira diskute malu iha restaurante. Mas kalan sira ne'e, agora ami-nia papél iha ida-ne'e. Ami oinsá mak kompete atu bele hetan ne'e. Agora, buat seluk hanesan kompete atu fornese informasaun ida ne'ebé atuál, informasaun ida ne'ebé kredivel. Agora RTTL tenta ho meius oioin atu ne'e bele fornese informasaun ho atualidade. Ami iha jornalista kuaze 22, ami destaka hotu iha territóriu tomak, atu kada oras ka, ou kada loron, kada akontesimentu ruma ne'ebé urjente, ami bele relata lalais ba povu ida-ne'e, katak agora akontese ida-ne'e. Nune'e mós ami iha meius, tanba RTTL ne'e rádiu ho televizaun. Ida média sosiál ne'e meius ida de'it atu fahe ami-nia produtu sira iha rádiu ho televizaun ne'e ba públiku. Entaun, ami koko oinsá mak atu bele tulun ita-nia povu ida-ne'e hetan informasaun ida ne'ebé lalais. Ida-ne'e ami-nia kompetisaun. Mas ho média seluk, mais piór hanesan média privadu sira, ba ami, ami nunka konsidera ne'e kompetisaun. Obrigada tebes, tanba bele garante nafatin informasaun ba públiku. Karik husi produtór bele hato'o fila fali mós uitoan, ita-nia haree ba ne'e, tanba ha'u fiar katak média ne'ebé foku ba iha online, parese ke iha hanoin ne'ebé diferente. Hanoin, hanesan ohin temi, Tatoli nia baze ne'e mak online. Iha nia estatutu hatete katak publika informasaun ne'ebé rigór, rapidez, katak-lais, husi oras ba oras tanba nia baze ne'e online. Se ita kompara ho iha televizaun ne'e, nia tenke iha deadline katak oras hanesan ne'e mak publika. Maibé Tatoli lae. Tatoli iha nia estatutu ne'e hatete klaru katak informasaun sira ne'ebé publika ho lais, maibé tenke rigór, imparsiál, independente, no akurásia. Ida-ne'e mak Tatoli hatuur iha nia estatutu ne'ebé define. Tanba ne'e, mezmu iha publikasaun, iha lakunas ki'ikoan, maibé ida-ne'e la'ós sai barreira ida. La'ós sai barreira ida para atu hapara servisu, mas lae. Tatoli ba ho nia baze ne'e, ne'e mak estatutu rasik katak informasaun sira ne'ebé publika iha Tatoli tenke bazeia ba misaun, vizaun ne'ebé ke iha. Por ezemplu, vizaun prinsipál Tatoli nian mak sai trend center, fonte informasaun ofisiál Estadu. Hanesan ohin maluk na'in-rua temi. Tatoli, hanesan informasaun ne'ebé ikus liu, públiku konfirma. Verasidade loos duni ka lae. Informasaun ne'e, tanba ita hanesan ohin temi. Era agora ne'e, ita temi kona-ba produsaun informasaun, la'ós média de'it mak prodús. Ema ida ho nia Android, nia asesu internet, akontesimentu iha fatin ida, nia publika ona atu dadus loos ka la loos, ne'e nia la preokupa. Agora, oinsá atu responde ba dadus ka loos la loos, média ofisiál sira mak bele konfirma loos. Tanba ne'e Tatoli hola parte iha ida-ne'e. Tatoli hola parte ida-ne'e. Karik akontese ruma, públiku bele publika uluk informasaun sira. Maibé Tatoli nafatin la'o tuir nia koridór. Informasaun ne'e tenke verifikadu. Tenke analiza. Informasaun ne'e loos ona ka lae, hanesan ne'e duni ka lae. Ida-ne'e mak Tatoli nia prinsípiu fundamentál ne'ebé kaer, hodi giaun ida, hodi la'o. Kestaun de rapidez, lais. Ne'e klaru, ne'e Tatoli tenke la'o tuir ida-ne'e. Maibé, rapidez ne'e la signifika katak informasaun sira ne'ebé publika ne'e la verifikadu. Tenke verifikadu. Sai hanesan sasukat ida para bele informasaun ne'e públiku ne'e, públiku bele simu. Entaun ida-ne'e mak importante loos, iha Tatoli nia, hanesan ohin primeira ha'u dehan, ita servisu, ita bazeia ba regra no regulamentu ida ne'ebé iha para regula ita para la'o tuir koridór ida-ne'e. Informasaun sira jornalista bele rekolla, jornalista la iha direitu atu publika informasaun direta. Tenke liuhusi redasaun, editór verifika dadus, analiza, oinsá informasaun ne'e loos ona ka lae, konfirma fali jornalista. Ida-ne'e akontese duni hanesan ne'e ka lae. Ezemplu, kazu ida iha tribunál. Nia juís foti desizaun, nia bá prizaun. Dehan nia bá prizaun, maibé ema la hatene, tanbasá nia bá prizaun, nia komete kazu saida. Nia prizaun tinan hira, tanbasá mak fó tinan hira ba nia. Entaun, tenke verifika, konfirma dadus, verifika dadus, para ema bele hatene loos. Dala ruma, oh, nia bá tiha komarka. Agora, kestaun, tanbasá mak nia livre? Ema barak preokupa, tanbasá mak nia livre? Entaun, jornalista buka, oh, nia livre tanba kazu ne'e nia la komete hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, ema konfirma ikus iha ne'ebá. Se jornalista dehan, oi, nia livre. Nia hatene de'it nia livre, mas prosesu ida to'o nia livre ne'e la'o hanesan. Entaun, verifikasaun informasaun, dadus sira importante para fasilita ema bele komprende. Tatoli hola parte ne'e. Antes publika informasaun sira tenke filtra, tais, para informasaun ida ne'ebé ba públiku, pelumenus bele reflete duni tuir nia misaun no vizaun ne'ebé ke iha. Obrigada, produtór. Ha'u hakarak hela nafatin ho ita-boot. Ita, ohin ita ko'alia kona-ba polítika, estratéjia ba iha produsaun informasaun. Maibé, se ita prodús ona ita-nia informasaun sira-ne'e, ita mós presiza mós arkiva fila fali informasaun sira-ne'e atu nune'e iha futuru ita bele, se presiza ita bele uza fila fali. Maibé, durante ne'e iha Tatoli rasik, estratéjia ne'ebé ita-boot sira uza atu bele arkiva ita-nia informasaun sira oinsá? Hanoin, ita kompara Tatoli, ita dehan 10 anos. 10 anos ne'e hanesan labarik ida karik, nia hatene la'o ona, maibé nia seidauk foti desizaun mesak, sei presiza mós atensaun husi parte sira seluk. Ha'u hanoin buat ida ne'ebé ke agora Tatoli halo, ita servisu no baze dijitál. Média dijitál katak produsaun hotu-hotu ne'ebé ita prodús, hela iha online. Por ezemplu, ita-nia notísia sira ne'ebé ita publika iha site ofisiál Tatoli nian, ida-ne'e tinan 10 mai mós, ita sei bele asesu hela. Tinan 20 mai mós, ita sei bele asesu hela, enkuantu ita-nia site ne'e sei seguru, no la iha blokeadu ruma. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tau konsiderasaun katak iha era dijitál, ita labele fila fali ba kotuk katak file ne'e ha'u tenke tau fali ba hard disk. File ne'e ha'u tenke tau fali ba diskete, tanba mundu teknolojia ne'ebé avansadu obriga ita oinsá atu adapta an ho la'o tuir kontestu reál mundu nian. Por ezemplu, agora ita tama ona iha arkivu dijitál. Signifika katak ita labele arkiva dokumentu sira, sin, klaru katak ita bele rezerva iha, ou ita bele backup iha arkivu manuál sira. Maibé arkivu manuál ne'e mós presiza rekursu. Agora, fila fali ba Tatoli nia arkivu oinsá. Ha'u hanoin, primeiru, tanba hanesan ohin dehan, Tatoli prodús testu, iha kategoria multimédia, testu, vídeo, gráfiku, áudiu. Áudiu, ya, la akontese, maibé iha vídeo, testu, gráfiku. Agora, testu ne'e arkiva iha ne'ebé? Ha'u hanoin daudaun ne'e, ita garante ita-nia IT sira, desde inísiu estabelese Tatoli hanesan embriaun ida, hakat to'o ohin 10 anos ne'e, ita-nia arkiva sira ne'ebé ke iha Tatoli sei eziste iha ita-nia site. Por ezemplu, ita tama Tatoli lee fali notísia tinan 10 ba kotuk, sei eziste. Ne'e hanesan arkivu dijitál ida. Agora, liga ho vídeo. Agora, vídeo sira ne'ebé loron tama Tatoli, depois de estabelese, iha 2019 sai mai, ita hahú ona prodús vídeo, tantu loke programa sira ne'ebé, por ezemplu, hanesan agora daudaun ne'e, ita hahú husi 2009 sai mai, entaun, arkivu ne'e tau iha ne'ebé? Primeiru, ita iha arkivu hanesan ohin dehan, ita asegura arkivu manuál. Arkivu sira-ne'e tanba ita menus rekursu, la iha ema espesífiku oinsá para atu haree ba arkivu. Tanba Tatoli ne'e média Estadu, ita sei to'o iha ne'ebá, maibé tuir rekursu no kondisaun reál ne'ebé daudaun ne'e Tatoli iha. Entaun, arkivu sira-ne'e ita asegura iha hard disk. Hard disk maibé la sufisiente. Entaun, depois de la'o, la'o sai mai, iha tinan 2023, ita-nia IT kria ona iCloud ida oinsá ita bele arkiva dokumentu dijitál iha iCloud. Maibé, nia ita tenke, nia ita tama ona iha komersiál, ita tenke sosa. Ita sosa para oinsá asegura nia gigabyte ida ne'ebé boot, para bele asegura ita-nia vídeo. Entaun daudaun ne'e, buat ida ne'ebé ita iha maka ita iha iCloud ida ne'ebé másimu 10 terabyte ida ne'ebé asegura hela ba vídeo sira. Maibé la sufisiente. Ita tama ba 2024, ita-nia arkiva nakonu tiha. Agora kestaun, problema saida mak ita halo? Entaun ita la konsege, no fim, foin lalais, RTTL mós iha, Tatoli, RTTL halo akordu ida ho Makastal oinsá asegura arkivu vídeo sira. Entaun, husi akordu ida-ne'e, ita komesa, ita-nia vídeo balu ne'ebé akordu ne'e la'o, entaun ita komesa foti ona para oinsá bele guarda ka arkiva iha Makastal ninia server. Entaun daudaun ne'e, ida-ne'e mak ita la'o. Agora, maibé, ha'u hanoin tanba Tatoli hanesan instituisaun Estadu, instituisaun Estadu signifika tenke ba oin. Ba oin, ha'u hanoin ita buat ida ne'ebé importante mak ne'e, ita sei nafatin koopera ho instituisaun relevante sira i dezenvolve di'ak liután atu nune'e bele, tanba misaun prinsipál ida ne'ebé hatuur iha misaun Tatoli nian mak sai dokumentasaun ba nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e ezije tebetebes, ezije tebetebes Tatoli. Tanba ita hanesan nasaun ohin dehan, ita foin hahú, fazadamente, ita labele halo buat hotu iha tempu oras ne'ebé hanesan, ita halo 10 anos, ha'u hanoin 10 anos mai, pelumenus, ita bele iha arkivu ida di'ak, bele dokumentasaun nasaun, liuliu ba eventu istóriku nasaun ninian, ita bele rai. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita sei la'o to'o iha ne'ebá, maibé fazadamente. Obrigada barak. Ha'u hakarak atu ba Diretór Delfim, maibé hein lai uitoan, ha'u fila fali ba Diretór Horácio karik, tanba ohin mós temi RTTL hotu. Estratéjia ba arkivu informasaun sira durante ne'e tanba RTTL mós eziste kleur ona durante ne'e la'o oinsá? Ya, maneira interesante la lima, ita kan ko'alia kona-ba arkivu. Arkivu dala ruma iha kontestu ida agora ne'e, arkivu ne'e, ema dehan, buat ida ohin ita rai, nia folin ki'ik. Mas tinan 10, 20 mai nia folin ne'e sai buat ida la halimar. Abin dali nia foto ohin, abin dali haree baibain hela. Mas haree took foto ida sei 2 anos, 3 anos, oh, nia, foto ne'e. Agora, Iha RTTL, RTTL eziste hafoin de Timor-Leste restaura nia independénsia. Mas antes ida-ne'e, RTTL iha ona. RTTL mai husi RRI iha tempu Indonézia, TVRI iha Indonézia, maka tau hamutuk sai RTTL. Entaun, iha prosesu tomak tranzisaun Timor-Leste ne'e, RTTL eziste ona. Hanesan momentu ne'ebá, TV UNAMET, TV UNTAET, to'o mai iha restaurasaun independénsia ita transforma ba RTTL. Arkivu barak Estadu nian, ita-nia istória lubuk ida iha ne'ebá. Por ezemplu, ida de'it mak hanesan bainhira halo serimónia restaurasaun iha Tasi Tolu. RTTL momentu ne'e kobre buat ida-ne'e. Iha buat boot lubuk ida mak hanesan sasin ita-nia veteranu sira ne'ebé halo iha CAVR. Buat ida rona sasin sira, programa CAVR nian. Iha buat lubuk ida ne'ebé, agora, akontesimentu sira durante ne'e mai debate orsamentu sira, plenária parlamentu sira, asembleia konstituinte sira, RTTL kobre hotu iha ne'e. I to'o momentu ida-ne'e, serimónia nasionál, serimónia importante, eventuál eventu internasionál, eventu nasionál importante sira-ne'e, RTTL sempre iha oin hodi kobre ida-ne'e. Agora, buat ida ne'ebé ami halo maka la sees mós husi Tatoli nian, ami arkiva iha meius rua ka tolu. Ida maka ami arkiva manuál, arkiva sira ne'ebé husi 2017 ba kotuk, tanba momentu ne'e sei uza hela sistema SD. Entaun, sei mai ho kasete ita ne'e. Ida-ne'e to'o agora RTTL sei asegura. Maibé husi 2017 mai leten, tama ona ba dijitál, ita muda ona ba SD, ba HD. Entaun, maioria la utiliza ona kasete ita ne'e. Entaun, ida-ne'e ami arkiva hotu iha ami-nia sistema baze de dadus nian, ami-nia server ne'ebé ami asegura hela ne'e. I daudaun ne'e RTTL mós halo hela kooperasaun ho KMSTL, Tatoli mós, através de governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun nia tulun, oinsá maka bele dijitaliza arkivu sira ne'ebé tuan ba kotuk ne'e, sira ne'ebé iha kasete ne'e, atu bele dijitaliza tiha. Iha tinan kotuk, liuhusi kooperasaun ne'e, KMSTL konsege dijitaliza ami-nia kasete arkivu sira-ne'e kuaze 200 tal liu. Hosi vídeo importante lubuk ida ne'ebé ami hetan fila fali. I ami mós hasoru dezafiu boot ida, bainhira dia 4 de abril 2021, bainhira akontese inundasaun boot. Entaun, ami iha Caicoli, ita hatene Caicoli, bainhira tempu udan boot, inundasaun. Entaun, ami-nia kasete sira-ne'e kuaze, RTTL nia aset, mas Timor-Leste nia arkivu. Entaun, buat ida ne'ebé agora daudaun halo maka governu tulun tebes RTTL atu bele dijitaliza, i ami mós liuhusi kooperasaun sira hosi ABC Austrália, sira parseiru sira, Japaun sira komesa tulun ami ona em termos de infraestrutura. Espera katak ami bele dijitaliza ami-nia arkivu sira-ne'e. I hanoin hela iha futuru ami bele kria mós sentru ida para públiku bele asesu ba haree arkivu sira-ne'e. Akadémiku, ema estudante sira, sira bele asesu haree iha informasaun sira-ne'e. Tanba hanesan ita hatene, informasaun ohin ne'e nia valór sei ki'ik, mas nia tuan ba beibeik, nia informasaun ne'e semakin iha valór ne'ebé boot tebes. Ne'ebé ha'u hanoin arkivu ami garantia bele asesu fali iha futuru. Obrigadu, diretór. Maibé ha'u hakarak atu konfirma tan, tidak, tanba ita hatene iha média sira internasionál sira, sira iha ekipa arkivu nian rasik, tantu ba áudio, ba testu, ba mós iha vídeo nian. Ohin rasik husi ita Tatoli hatete katak durante ne'e hasoru hela dezafiu la iha ekipa ida atu haree de'it ba ida-ne'e tanba buat hotu halo husi ekipa ne'ebé servisu rasik. Karik iha RTTL rasik iha duni ka lae ekipa ba ne'e, ou ka servisu ne'e fahe mamai? Ami iha RTTL, ami iha diresaun ida apoiu tékniku. Apoiu tékniku, ami iha mós estabelese departamentu ida ICT, sira maka hola responsabilidade ba asegura arkivu sira. Iha momentu ida-ne'e ami tau prioridade hela ba ida-ne'e atu tinan hira ba oin ne'e ami bele tama espasu. Espasu maka hanesan ohin ha'u dehan, iha momentu ida agora ne'e, arkivu ne'e ita la haree ho matan. Ita tau komputadór ida, server ida, ita tau hela. Mas sira hosi 2017 ba kotuk ne'e, ne'e ita sei haree ho matan, ho kasete. Kasete ami kuaze 5000 resin. 5000 resin ami sei rai hela. I foin daudaun inundasaun ami komesa muda ona ba iha fatin sira ne'ebá, tanba RTTL iha espasu baruk iha Fatuahe ne'ebá. Entaun ami muda ba iha ne'ebá, ho kondisaun ne'ebé di'ak, sorte buat ida kasete ne'e, nia labele aat, nia hanesan sei di'ak hela, ita sei bele utiliza. Maibé dezenvolvimentu teknolojia mós, ema la prodús ona aparellu atu bele fó fila sai fali buat ne'e. Entaun ida-ne'e maka dezafiu ida ne'ebé ami iha. I daudaun ne'e ami pesoál sira ne'ebé hola responsabilidade ba arkivu nian, maka ami-nia kolega sira hosi ICT, tanba sira maka iha kompeténsia atu bele asegura arkivu sira-ne'e. Maibé ami garantia katak ami-nia arkivu, maske seidauk organiza di'ak atu nune'e bele públiku bele asesu, mas ho kooperasaun sira ohin hanesan maun Anito dehan rasik, governu nia tulun, agora ita-boot sira bele karik hakarak hatene arkivu balu ne'ebé, ne'e bele halo pedidu ba ne'ebá, bele husu, utiliza, bele. Maibé naran katak temi katak arkivu. Ezemplu ki'ik ida de'it maka hanesan eventu internasionál lubuk ida, por ezemplu, hanesan iha tinan rua ba kotuk ne'e vizita Sua Santidade Papa, ami, ita bele dehan arkivu ida ne'ebé importante dala halimar. Aleinde ami fornese ba média sira seluk, ami mós to'o agora arkiva hela momentu istóriku sira hanesan. Obrigadu barak, Diretór Horácio. Clear tebes, Diretór Delfim. Ha'u fiar katak, tanba Tatoli ho RTTL rasik hetan apoiu husi governu atu bele prezerva produsaun sira ne'ebé sira konsege halo. Maibé karik ba GMN rasik hanesan média privadu, ita-nia estratéjia atu bele arkivu ita-nia produsaun sira ne'ebé iha ona ne'e oinsá durante ne'e? GMN kuandu lansa nia plataforma ne'e atu bele kompleta grupu ida iha 2017, mai kedas só sistema ne'e kompletu. Ha'u hanoin, la'ós dehan hanesan, maibé sistema dijitál iha média di'ak liu parese iha ami. Para já, ne'ebé ami-nia sasán sira ne'ebé dezde inísiu, kuandu hahú vídeo, áudio, nia to'o agora sei arkivadu, ami espasu rasik atu arkiva sasán sira-ne'e. Iha plataforma online, ami iha ami-nia domain rasik ne'ebé sasán sira hotu-hotu iha ne'ebá, dezde ami-nia kanál YouTube, kuandu lansa iha altura 2017, nia iha ne'ebá hotu, ne'ebé kualkér ema ruma hakarak atu asesa informasaun fasilmente atu bele asesa, basta sira bá de'it ami-nia kanál, sira bele asesa iha ne'ebá. Ne'ebé kona-ba arkivu iha GMN la iha problema, hotu-hotu, ami-nia produtu hotu-hotu arkivadu, ho sistema ida ne'ebé mós sofistikadu, por akazu ha'u mak responsavel ba sistema ida-ne'e, i ekipa ne'ebé maka servisu iha arkivu ne'e iha diresaun informasaun nia okos, i ne'ebé ami-nia sistema ba arkivu ne'e la'o di'ak tebetebes. Wow, agradese tebes. Maibé ha'u hakarak hela nafatin ho diretór. Tanba agora daudaun governu planeia hela ba iha governu dijitalizasaun. Tuir GMN nia haree rasik ida-ne'e fó oportunidade saida de'it ba média iha Timor-Leste, liuliu mós karik ba GMN? Dijitalizasaun em termos saida karik? Dijitalizasaun iha área liuliu iha média nian, hanesan mós ita haree agora plataforma oioin. Daudaun ne'e governu mós prepara hela ida-ne'e. Karik ida-ne'e ne'e ba ita rasik tanba ita mós hanesan ohin hatete arkiva no ita-nia produsaun sira. Maibé dijitalizasaun ne'ebé sei mai ne'e sei fó oportunidade saida de'it ba média sira, tuir ita-nia haree? Tantu ha'u hanesan partilla esperiénsia ida de'it, bainhira ami ba RTP, nia iha ninia edifísiu boot ida atu arkiva sasán, ita bele ba vizita. Bainhira ha'u ba SIC TV, ha'u la hetan oportunidade ida-ne'e. Signifika saida, iha instituisaun sira privadu ho públiku, ida-idak ho ninia polítika atu bele asegura ninia propriedade ne'ebé mak iha. Hanesan ohin ha'u dehan katak ho tudo aquilo que direitu públiku nian, ne'e ami la taka, katak hanesan ami disponibiliza hela informasaun hotu-hotu iha públiku, ho dijitalizasaun ida-ne'e di'ak liután, tanba ema bele hakarak rekorde ba informasaun sira ne'ebé mak kleur ona, sira bele ba iha ne'ebá. Dijitalizasaun ida-ne'e oferese mós espasu di'ak ida mós ba média hotu-hotu, tanba, por ezemplu, neste momentu ami iha apps ida, ne'ebé ami-nia televizaun iha ne'ebá 24 horas. Free, desde ke ó iha internet, ó bele asesu. Entaun, ida-ne'e ho polítika governu nian mai ida-ne'e, atu dijitaliza servisu sira hotu, ha'u hanoin di'ak mós ba ita média sira atu bele fasilita ita atu asesu sasán sira ho lalais mós. Tanba sistema hotu dijitalizadu, por ezemplu, kazu RTTL ne'ebé ho ezisténsia kleur ona, nia iha ninia sistema dijitál ne'e em kooperasaun ho Maxtal, ha'u hanoin fasilmente ba ema atu bele asesu mós ba sasán sira-ne'e. Entaun, ho era dijitalizasaun, ho polítika nian atu dijitaliza servisu sira, ne'e oportunidade ida di'ak ida ba média sira atu bele ita mós sente katak la iha buat ida ne'ebé maka ema seluk atu labele hatene, ita hotu-hotu iha oportunidade atu ba asesu ba buat hotu-hotu, embora iha restrisaun balu. Obrigada, ba produtór Anito rasik, ita-nia haree, ha'u fiar katak Tatoli sei benefísiu maka'as liu ba iha era dijitalizasaun tanba média ho plataforma online. Hanoin ho polítika governu atu estabelese e-government atau governu eletróniku signifika ne'e ajuda tebetebes. Por ezemplu, Tatoli hanesan média ofisiál Estadu nian, hanoin ho estabelesimentu governu eletróniku ne'e, primeiru, vantajen boot ba jornalista sira mak bele asesu dadus ona. Entaun, ita bele dehan katak wainhira, kuandu governu eletróniku, buat ida importante mak ne'e, jornalista, ita bele dehan jornalista dadus. Tanba saida, iha instituisaun governu sira bele nakloke ona ba sira-nia dadus, sira ne'ebé sira publika. Hanoin jornalista sira la presiza ona atu ba, jornalista ba hasoru, konfirma de'it, maibé relasaun ho dadus sira, ezekusaun orsamentu sira, polítika, planu sira ne'ebé governu halo, sira bele nakloke ona. Entaun, hanoin ne'e importante tebetebes. Ita espera katak ho governu eletróniku ida-ne'e akontese duni. Ita espera akontese tanba ho polítika governu nian, agora daudaun ita komesa tama ona iha faze ida la kleur tan, ita sei lansa ita-nia fibra óptika ne'ebé governu hahú ona, hanoin só ida-ne'e estabelese tan governu eletróniku, jornalista sira, ita bele tama ona ba jornalista, la jornalista ida ne'ebé tolkin, loroloron buka ema atu entrevista, husu dadus, mas pelumenus bele fasilita ona para jornalista bele asesu liuhusi portál ofisiál governu nian ida-ne'e. Pelumenus, por ezemplu, hanesan Ministériu Agrikultura. Planu, polítika no programa anuál ministériu nian ne'e iha ne'ebé. Ita la presiza ona ba husu ministériu, mas pelumenus husi governu eletróniku, husi portál ofisiál ministériu nian, bele fasilita ona. Por ezemplu, tinan ida-ne'e Ministériu Agrikultura halo saida? Halo iha ne'ebé? Tanba sá mak la halo? Ne'ebé, hanoin ajuda tebes, karik ho governu eletróniku ida-ne'e, jornalista sira bele ona asesu informasaun ho lalais, ho fasil, para bele prodús informasaun ida ne'ebé ho kualidade ba públiku. Ya, obrigada, señór Horácio. Hanoin interesante lai, mas hakarak ka lakohi ita mundu agora obriga ita ba dijitalizasaun. Ita iha Timor, maka dala ruma sei kaer hela osan ba selu, maun ita, ohin ami na'in-rua taru bola husi selu nia manuál, mas lae. Iha mundu agora ema iha nasaun sira be dezenvolvidu, ema halimar ona ho Android transfer. Agora, iha média dijitalizasaun ne'e, iha buat rua maka importante lain. Primeiru, preparasaun rekursu ne'e atu adapta ba dijitalizasaun ne'e. Entaun, obriga ita tenke hasa'e kualidade atu nune'e bele adapta ba dijitalizasaun. Iha RTTL rasik agora, polítika ami-nian maka oinsá kapasita ami-nia jornalista sira atu bele, por ezemplu, iha redasaun. Oinsá maka aproveita ho buat ne'e, utiliza AI iha, tulun iha redasaun. La'ós atu utiliza AI ba hakerek notísia, lae, AI para fasilita oinsá maka bele konfirma dadus sira-ne'e, ou oinsá maka bele haree nia plataforma sira-ne'e bele. Agora, iha dijitalizasaun ba média, ba RTTL, ami sai mós hanesan obstákulu boot ida tanba ita tenke fasilita informasaun ida-ne'e ho lalais i iha plataforma sira ne'ebé iha, atu ema bele hetan ho Android ne'e lalais. Agora ema atu tuur iha uma para nonton oras ida rua notísia ne'e, susar la halimar, dala ruma nia la'o. Entaun, ita dijitaliza oinsá para bele fasilita. Entaun, ho governu nia polítika ida-ne'e, tulun tebes, tulun tebes média sira, i tulun tebes mós jornalista sira atu bele fasil hetan, hanesan ohin maun Adilto, diretór Delfim dehan, fasil tebes ita atu hetan informasaun iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, bainhira ita hakarak, la presiza bá tan to'o biblioteka ka bá tan to'o ema nia arkivu, bá tan ne'e mós, meius ho dijitál ne'e ita bele. Ne'ebé, ba média, polítika governu nian ba dijitál ne'e, tulun tebes média sira. Obrigada barak, ita to'o ona ba rohan. Molok ita atu taka ita-nia programa ba iha dadeer kmanek ida-ne'e. Tanba ita mós iha okaziaun ba iha Tatoli nia ezisténsia ba tinan 10 nian. Karik diretór bele hato'o hela mensajen ruma ba iha Tatoli liuliu mós ba iha belun jornalista sira. Ya, obrigadu barak, Abin. Ha'u hanoin, tinan 10 la'ós tinan ida ne'ebé lais. Prosesu ida ne'ebé naruk tebes, hanesan jornalista ha'u akompaña kolega sira Tatoli hahú husi inísiu sira mai. Kolega sira servisu ida ne'ebé di'ak tebes, governu tulun tebes estabelese Tatoli, maibé dedikasaun kolega sira lubuk ida ne'e maka tulun ajénsia ida-ne'e sai to'o orgullu nasionál ba ita. Parabéns ba kolega sira ne'ebé servisu iha Tatoli, parabéns ba jerente sira, parabéns ba ita-nia maluk dasarai sira, seguransa sira ne'ebé servisu iha Tatoli. Ita-boot sira-nia dedikasaun, ita-boot sira-nia servisu tulun tebes ita-nia povu atu bele hetan informasaun ho lais no kredivel iha momentu ida-ne'e. I ha'u mós hakarak, liuliu ba kolega sira, jornalista sira, ita-boot sira orgullu, tanba ita-boot sira bele servisu iha média ida hanesan Tatoli, ita-boot sira sai mós hanesan ema sira ne'ebé bele haklaken informasaun ba ita-nia povu. Parabéns ba imi i susesu nafatin ba Tatoli, susesu ba Timor-Leste. Obrigada barak. Diretór Delfim, karik iha mensajen ruma ba iha Tatoli nia ezisténsia tinan 10. Oke, obrigadu barak, dala ida tan, ha'u hanoin parabéns ba ekipa hotu ne'ebé servisu iha Tatoli, iha 10 anos nia laran, buat lubuk ida ne'ebé ita-boot sira halo ona. I com certeza sei iha dezafiu balu ne'ebé ita-boot sira hasoru, maibé 10 anos ne'e, katak hakat ida la'ós foin, maibé hakat ida dook ona. I entaun ha'u hanoin 10 anos ne'e, iha Tatoli, presiza mós atu reflete, atu nune'e bele sai duni ajénsia notisioza ida. Se ita ajénsia notisioza, signifika ita-nia alvu ne'e B2B, i la'ós B2C. B2C maka ami-nia alvu. Agora B2B ne'e maka ajénsia notisioza nia alvu. I ha'u hanoin, ajénsia notisioza presiza sai duni ajénsia notisioza ida ne'ebé maka tuir duni saida maka normalmente ajénsia notisioza sira halo. Obrigadu barak i dala ida tan parabéns ba kolega sira hotu. Obrigada barak. Ikusliu, produtora Anito, karik esperansa ba Tatoli nian ba tinan 10 nian. Hanoin, Tatoli hola parte iha nasaun ida-ne'e, nia jornada hanesan mós separa husi país ne'e. Ita-nia nasaun halo 25 anos, tinan oin mai. I Tatoli halo 10 anos, signifika katak dékada ida jornada Tatoli hamutuk ho país. Ha'u hanoin com certeza ita sei hasoru dezafiu oioin. Ha'u hanoin Tatoli hanesan ita hotu hatene, ho rekursu ne'ebé natoon, ita la'o. Mezmu hasoru dezafiu, difikuldade barak, ita konsege ultrapasa ona ba 10 anos. Ha'u hanoin buat ida ne'ebé ba ita hotu-hotu, Tatoli, ita hotu-hotu sente sentidu de pertense ba instituisaun ne'e, hodi serví, presta servisu ida ne'ebé ho di'ak, ho kualidade, nune'e bele serví públiku ho di'ak liután. Obrigada barak ba ita-boot na'in-tolu ne'ebé marka ona prezensa hamutuk ho ami iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Maluk sira, ita hein katak diskusaun ida-ne'e bele sei fó hanoin mai ita foun ida ba dezenvolvimentu mídia nasionál, liuliu iha esforsu atu hametin kualidade, kredibilidade no prezervasaun informasaun ba jerasaun sira tuirmai. Obrigadu ba ita hotu ne'ebé akompaña ona ami durante iha programa ida-ne'e. Ha'u Cidália Fátima ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in no até hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai.